Төрөппүт эппиэтинэһин туһунан республика сокуонун бырайыага үгүс дьүүллэһиини ааста. Оҕону иитиини сүрүннүүр докумуон олохпут хобдох көстүүлэрэ социальнай кыһалҕаҕа кубулуйууларыгар төрүөттэнэр. Биһиги тоҕо ити сокуон барылын оҥордубут диэн аан бастаан мин этиэм этэ. Сыл ахсын 150 оҕо, бу үс сыл уһукту маннык кэтээн көрдүбүт. 150 оҕо суорума суолланар, бу төрөппүт аанньа көрбөтүттэн. Ырытан көрүү түмүгэтэринэн бу быһылааннар барыта төрөппүт эппиэтинэһэ суох сыһыантан тахсаллар. Онон сокуон сүрүн сыала-соруга ийэ-аҕа оҕону иитиитин таһыма үрдүүрүн ситиһии итиэннэ сиэр-майгы сатарыйыытын тохтотуу. Бу сокуон уопсайынан федеральнай даҕаны республика даҕаны сокуоннарыгар баар бу эппиэтинэс туһунан нормалары холбуур, бииргэ түмэр сокуон барыла оҥоһуллан таҕыста. Онон биһиги бу буруйу хэрэтиигэ улахан сүдү күүстээх инструмент буола диэммит биһиги эрэнэбит. Бу сокуон республика таһымнаах буолан холуобунай эппиэтинэһи олохтуур кыаҕа суох, ол иһин федеральнай сокуоҥҥа сигэнэр. Оттон былыллыахтаах эбээһинэстэр тустарынан нэһилиэнньэ санаата бу курдук. Билиҥҥи төрөппүттэр олох куһаҕан сыһыаннааллар. Вообще эппиэтинэһэ суох сыһыаннааллар. Ону үчүгэйдик ити көрүөххэ сөпкө та. Урукку дьоннор курдук урукку төрөппүттэр дьоҕо бас үчүгэйдэр этэ. Төрөппүт быдан бас билиэхтээх буо. Быдан элбэх быраабы хайыра быдан ордук чем государство. Бэт буоллаҕа оннук наада. Сокуон олоххо киирэр түгэнигэр урукку кэмнэргэ курдук государствоҕа оҕону соҥнооһун тохтуохтаах, ол оннугар төрөппүтү кытары үлэ күүскэ барыахтаах. Маны ситиһэр сыалтан общественнай түмсүүлэр үксүөхтээхтэр, биир тылынан төрөппүт төрөппүккэ холобур буолуохтаах. Онтон саҥа сокуон барылын бу ый 15 күнүгэр буолуохтаах Ил Түмэн 21 сессиятыгар көрүөхтэрэ. Мария Дмитриева, Денис Попов, Вести.